Tarango, tarango, ah. Lo kayai. Tolong pacik je, ke. Jan dipijak ko, Nak. Jan dipijak ko, Nak. Jan dipijak, Nak. Ada, Nak. Tadi dah kena mai bunyi, apalagi jauhan. Cuma tuan nak kena agak 10 gadang ni. Wah. Tanah tendang. Ah, ko dari ketua kito. Ketua musala kito. Dari Sutan Aguang, Bali Nangko. Ketua di musala Aguang. Assalamualaikum, selamat datang kepada hadirin. Flag-flag itu nampak. Ayo selamat datang, den, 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 yo, ikan pulangkan kami kamari, mangko bajalan malangkah ka kaki, mari batangan samato-mato manampi ini jago. Kawannya kan, komandannya kan. Awak ayo, kemari mau pulang, sayang. Jadi, ya. Ini nak kayo dah. Tangan bawah, tangan bawah, tangan bawah. Lonceng, lonceng. Ah, tu dari Sungai Sawit. Dari Sungai Sawit. Ah, Sungai Sawit. Masyarakat. 50.000 dari Sungai Sawit. 50.000. Ai, sabuah lagi, ai, kasih jangan harami, mukasuik masyarakat datang ka surau Gantiang ini. Oi, namanya urang Maulid Nabi, Rasulullah, ka makan anak masyarakat tulukan dia. Walau burung kue jo rato jo roti, cuma nan ado dek kami kini. Samato onde-onde jo godok ubi deh. Ai, urang tukang panggia usah bakaki ati, oh ya. sampai Lembah Gadang tu. Dari situ. Dari situ. Bagi duo. Inyo duo. Iyo. Dari Siam, Kadai Nasi Ajo Sidi. Dari Siam, Kadai Nasi Ajo Sidi. Ayo geser ka balakang, Nek. Dua. Ini balakang, Nek. Ah, pitih, pitih, pitih. Ini tadanga suaro ko tu, deh. Sana ko muko tak boleh danga suaro, eh. Salakik tu kasiak atau tanah dakek pangawik. Itu bubuhnyo. Ah, ini busuak itu lah. Malakik. Rancak urang tampang jalai tu. Diperpanjang kan, iyo ado tampang, tapi tu ko banyak gagal. Awak agak kanai awak kini. Banyak gagal. Kecek loko bara banyak kanai. Babali sapadai tampang 50 kilo 2 juta. Itu babali di situ tampang. Saya ado umua 3 bulan, pas tu aja. Cuma sansui marontok kan. Langsung busuak isi. Babali ka sangka. Awak mungkin minum makan awak. Ah, itu nan ka masih bantuak ini. Ini, Pak. Ya. Namanya sih. Pas urang dalam 90 anak dalam sih. Mungkin ini lapis banyak. Banyak urang macam tu. Apo, sebenarnya, mancaliak ancak, ancu kalau nyo ancak, ado 2 kilo ke sampun, ado 1 kilo. Kalau untuak dijua ka pasa, ni bara bulan di, Cok? 8 bulan, dan iyo ado ni ka 30 ribu. 8 bulan, inyo kalau iko kan dak buat. Kalau tampang 40, 45, macam ancak tampang. Kalau ancak bali kan. Cuma si kakak Abu Sono tangguh baju. 40 japuik yang ka ladang tu. Ndak kalau 20 kilo bubuian. Ndak kalau 10 kilo bubuian. Ya. Jadi tu memang bukan. Kalau satuan barang, kita tak perlu minta betul.